Во помӧдз Печора районса Кӧджеромын восьтасны выль поликлиника. Республикаса юралысь видзӧдліс, кыдзи сійӧс кыпӧдӧны. Вӧчӧма зэв нин уна тор. Ӧні мунӧны пытшкӧсса уджъяс, нюжӧдӧны ва трубаяс, канализация, ыркӧдан система. Ӧти сменаын поликлиника вермас примитны 100 мортӧс, тшӧтш и 30 челядьӧс. Лоас тані и лунся стационар. Конечно, поликлиника, вот у меня за спиной, вы видите, очень красивой формы, очень красивая конфигурация. И внутреннее наполнение поликлиники тоже очень современное и достойное. Конечно, удовольствие это достаточно сегодня недешевое, более 400 миллионов эта поликлиника обходится бюджету Республики Коми, но это очень важное звено именно в оказании первичной медицинской помощи, то, о чем постоянно говорит наш президент Владимир Владимирович Путин, и то, о чем у нас в приоритете. А Изьва районса Сизябын Владимир Уйба видзӧдліс, кыдзи дзоньталӧны сиктса школа. Лӧсьӧдӧны сійӧс «Велӧдчӧм» нацпроект серти. Стрӧйбаыс юкӧма кык пельӧ: ӧтилаыс меститчӧны спортзал, пӧрччысянін, мастерскӧй да нуръясянін. А мӧдӧрас велӧдчан классъяс. Буретш сэні и дзоньталӧны ставсӧ. Ставнас видзасны 85 миллион шайт, 12-сӧ урчитісны школалӧн оборудование да эмбур ньӧбӧм могысь. Талун тані велӧдчӧ 167 ныв-зон.